Welcome back. Interstate goods transport operators have become a reason of worry for the residents of Phone. Residents claim that the heavy vehicles parked along the national highway at Phone pose threat to the life of commuters. On the other side, transporters claim that they contribute to the state's economy yet have no facility. They are demanding a transport hub. These heavy vehicles are parked along the Farmagudi Bori bypass and from Betoda to Amigos Junction. Over 300 heavy vehicles are parked along the highway. There are almost 1,000 trips throughout this route every day. Locals claim that these vehicles pose threat to the life of commuters. Moreover, they claim that women find it difficult to move around this route alone, especially at night. सहकारी पेट्रोल पंपा कडेन वयता आसतना ते टर्नावल्यान भितर घेता आसतना दोनूय वटच्यान गाडयो ट्रक आसा. तांकांय बी हांवें एकदां सांगलें, पंपावाल्याकूय सांगलें की पंपावाल्या तुमी तुमी हेवटेन हें करात म्हणून. तेन्ना पुलीस सुद्दां वचोन वचोन थंय तांकां ताळावन दिल्या तरी ते आयकना. वॉकिंगा सुद्दां आमच्या जाणटेल्यांक तर आतां बायलांक येयन दिसलें जाल्यार हे वाटेर घेवपा सारकी कंडिशन ना सद्याक तरी. पूण ही गाडयो अश्योच पार्किंग करतात, अकस्मात भायर काडटात आनी सेटबॅक म्हणटा कितेंच ना. Sarpanch of Kavale Panchayat stresses a need for transport hub. सातत्यान लोकांचो ग्रामसभेक ताचो ओपोज आसा त्या ट्रान्सपोर्टा विशीं. पूण जे ट्रान्सपोर्ट आसा 38 ट्रान्सपोर्ट हावजी आमचे ऑफिसीस हांगा आसात, पूण आमच्या पंचायतीन एकूय आमी रजिस्टर करून घेवना. ते इनलिगलिटी प्रमाणे ते चलता. जेन्ना सुदिन ढवळीकार PWD minister आशिल्ले आनी तेन्ना तेणें एक भाशण केल्लें की ट्रान्सपोर्ट हब करपाक आपूण ह्याच एरियन जागा एक्वेशन केल्ली आसा म्हणून. अजून पर्यंत ताचेर कांय जाल्लें म्हाका दिसना. However, transporters have something else to say. One of the agent claims that there are no facilities for transporters who contribute to the economy. हम ये क्या है, एक विकास के पार्ट हैं, गोवा के विकास के पार्ट हैं. तो सरकार हम लोगों पर थोड़ा ध्यान दे. बिना पे पैसे दिए कोई भी गाड़ी यहाँ पोंडा में खड़ी नहीं होती. किसी प्राइवेट पार्टी जिसका भी है वो पैसा लेकर. फोंड्या म्हालान जवळ जवळ 300 ट्रान्सपोर्ट आसा आनी जवळ जवळ 1000 गाडयांचें डेली ट्रान्सपोर्टेशन जाता आनी हांकां खंयसरूच असो एक जागो ना जे करून ते एक कडेन पार्किंग करतले, जे करून ते प्रत्येक रस्त्यार सायडीक गाडयो लायता आनी लोकांक तेच्या पासून खूब त्रास जाता. हेजेर सरकारान कितें तरी एक सोल्युशन काडचें आनी ट्रान्सपोर्ट हब तांकां उपलब्ध करून दिवचो अशी लोकांची मागणी आसा. हांव विवेक प्रभू, प्रुडंट मिडिया खातीर. Abhishek Bachchan and Aishwarya Rai Bachchan have been roped in as the brand ambassador of TTK Prestige. It is for the first time a kitchen appliances brand has roped such high-profile ambassadors. Prestige is reintroducing the line, Jo Biwi se kare pyar, wo Prestige se kaise kare inkar. Have a look. It's great to communicate that with these appliances you can actually achieve that same relish and yet not have to use as much of the fatty oil as we normally in a preconceived idea, but rich in Indian food can be. And that's how we thought, let's just do this with Indian food and still have the communication true and keep it real. The endeavor was, not only do you have two celebrities endorsing a great product, but can you relive and recreate the normalcy with which the brand is known for. TTK Prestige offers various kitchen utility products ranging from pressure cookers, non-stick cookwares and gas stoves to electrical appliances and kitchen tools. It has around 487 Prestige Smart Kitchen outlets across the country. The company also has manufacturing facilities in Tamil Nadu, Uttarakhand, Gujarat and Maharashtra. Bureau Report, Prudent. Sridhar Navnur from Bagalkot won the second All India cycle race organized by Domarin Social, Cultural and Sports Club on Wednesday. Basuraj Katpoti from West Bengal and Bhimappa Vijayanagar from Bagalkot won the second and third prize. The 25-kilometer race started from Vasco Municipality office and travelled to Verna and back to Vasco. Here are some highlights. नागता आमचे मोटरसायकल आसा ते मातशे मुखार वचून जंक्शनचेर उबे रावता आनी ते लोकांक सायडीक कामां घेवन कामां करता नागता तुजी बायक आनी मागीर तूं ना जाय. अरे तुमी हाडपाचें ना 2 3. अरे आमकां दवर मरे नागता सांगूं लागलो आत्ता सांगूं लागेल नाही का मातन जावं मातशें गाडयो सायडीक घालो मातशी बस सायडीक घालो बस सायडीक घाल मातशी घाली बाबा सायडीक घाल सायडीक घाल मातशी घालू सायडीक घाल. Sridhar from Bagalkot emerged victorious. खुश हो गया मैं, फिर भी जीत गया मैं, फर्स्ट हुआ मेरा। पहली बार रेस चलाने के लिए आया था मैं इधर, अच्छा हो गया रेस, सपोर्ट भी अच्छा था, वैसे ही है, ट्रैफिक भी क्लियर था, रोड भी अच्छा था, खुश हो गया। ऐसा सारे इतना लोग देखने के लिए आया, मतलब वो थोड़ा सपोर्ट देता है इधर सारे, अच्छा हो गया रेस, खुश हो गया। हाँ, मैं SWR south eastern railway से डिपार्टमेंट से खेलता हूँ मैं, अभी मेरा रेलवे में ज्वाइन हो गया मैं, वो डिपार्टमेंट से खेलता हूँ मैं। Our reporter from Vasco, Dishant Parab. And with this we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent. Goodbye. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.